Kelomang, kelomang, kelomang gitu ya. Nah, kan? Sekarang saya udah senang bisa ngatain gua. Hah? Kagak, juragan, mana berani saya ngatain juragan, saya makan di sini orang yang bawahan juragan. Mau lu mau berhenti jadi orang? Hah? Berhenti jadi apa? Jadi orang? Jadi apa saya? Terserah lu mau jadi apa kek? Udah kan, jangan marah-marah mulu, apa kesian saya. Romantis dikit ngapa? Emang malah kalau malam gitu sama siapa sih kalau bukan sama saya? Najis. Kayak romantis, romantisan. Ya, depan orang aja ngomong gitu. Paling nyalek-nyalek saya siapa kalau bukan juragan? Kalau ngomong jangan pakai begitu, ngapain? Lah, Lah denger aja bener aja. Emang bener yang nyalek-nyalek saya. Yuk, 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 yuk. Itu mah gua minta bikinin kopi, bangunin juga. Oh, jadi bukan lagi tidur. Buset, kira-kira lah gua normal masih. Saya mah udah action aja, juragan lain kali. Radahan emang lu. Ini mau ngomong anak gua udah balik kok. Udah kan, udah. Siapa? Si Lela. Anak gua Lela. Nah, itu juga namanya gua, anak Lela. Ah, tuh anak gua mah. Eh, nomornya berapa? Anak gua semata wayang namanya si Lela udah balik apa belum? Tadi kan saya ngomong begitu, si Lela udah pulang. Ah, terus sekarang mana? Belakang lagi mandi. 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 Bagus lah kalau begitu. Itu namanya anak gue. Tiga. Dan Nah, dia pulang dari mana-mana datang kemari sedih, dia nangis nangis tuh di meja tuh. Rasain gak lu? Anak gua pulang. Pulang. Datang terus. Saya lagi ngelabur meja ditabrak, jebel. Terus duk duk itu nangis. Anak gua datang nangis. Nangis. Lu apaan sih? Ya. Lah kapan saya kan emang cuma jelasin doang. Emangnya lu emang bikin barang. Ini aja. Saya jelasin dia pulang nangis. Iya, lu apain? Kagak saya apa-apain, dia cerita kagak mau dijodohin, takut. Kalau gua mulu tuh namanya kena ngomong jongos. Jongos jadi ngapa kurang aja ya? Kalau kayak dengerin dia kalau mau ngomong. Lu ngomong apa? Kagak mau dijodohin. Si Lela kagak mau dijodohin. Kagak. Kagak bisa. Lah, Apa lu pakai ngelarang-larang gua mau jodohin? Dia udah punya pacar, juragan, namanya si Udin. Udin anak gimana? Iya. Yang juragan lenong, Eh, emang yang mana lagi? Yang makan dari hidupnya cuma ada di lenong, ngejodoh di lenong. Lah emang nama kambing atuh. Saya kambing atuh, Lah sebul kata orang. Pokoknya gua agak setuju tuh, apa yang Udin. Dia kagak kapok-kapok dia. Berkali-kali dia datang, gua usir. Berkali-kali gua bilangin, jangan lu hubungan aja sama anak gua si Lela. Kan begitu. Iya begitu saya juga ngomongnya. Nah, ngapa lu jadi setuju sama dia? Siapa yang setuju? Saya bilangin dia kagak mau dijodohin, gak mau otak lagi nih. Kalau kata saya mau udah juragan, itu si Udin orang baik, dia mah rajin ibadahnya. Jangan si lobang sama mata kan buah itu banget belakang ibu. Jul, kalau bukan lantaran hidup sama hati, lu mau makan apa? Hah? Mau hidup susah emang lu udah susah kemari tetap aja susah. Mau dibolak-balik kayak kemana ngalor ngidul, ngalor ngidul. Kalau di sana masih susah paling. Aku banget. Aku mah jangan kayak mati di sawaro. Sombong banget. Gak bisa begitu. Makanya saya lagi hina, miskin, hina, miskin. Udah tau saya miskin jadi sebutin mulu apa? Kan saya malu. Pokoknya gua nggak setuju. Bentar lagi, yang mau melamar si Lela datang tuh, si Junet namanya. Nah, lu Junet itu ntar tuh. Ini hari dia mau datang. Ini hari, bentar Ya lagi udah. datang. Ya udah kalau gitu saya jaga di belakang dah. Ya udah, siap, gua tungguin nih. Iya. Eh. Ya. Assalamualaikum. Nah, Itu panjang apa orang ngomong? kalau nempel di pantat, Pantat baru nempel. Bukain dong. Ini udah ini. Bukain, tamu kali. Rampang Srimping temu dalam selampe. Sudah dia jawab. Eh, sampai itu sampai. Orang kaya baru nyampe. Waduh, orang kaya. Ganjar. Orang kaya katanya datang. Orang kaya. Orang kaya. Wah, Nah, jangan-jangan itu nih yang tadi sudah bilang. siapa lagi sih kaya kecuali gua sama Junet. Bener-bener saya bukain, saya masuk. Bukain pintunya. Iya. Cepetan. Gua pantunin lagi loh. Bang, saya beli serikaya buahnya pada busuk. Eh, orang kaya, silakan lu masuk. Ayo lu. Buah pepaya matangnya ditusuk. Waduh. Nih orang kaya mau masuk. Wih, dunia bener. Oh, masuk, Bang, masuk, Bang. Tapi saya bilang juragan ya. Eh, bilang deh. Oke. Kan, bener si Junet kan yang datang. Orang kaya. Tuh orang kaya. Bang, bang. Juragan, Bang. Wah, gayanya bener-bener ya. Junet! Beh, wah. Baik, Beh. Lu itu nggak itu? Eh, lu belum pernah ngeliat orang kaya? Mau kok, pas lu di balik kaki gua. Ini duit. Duit apa? Ah, yang begitu aja lo. Kenapa? Aku Lah, Junet jangan kayak gitu mah kasihan. Tolong nambahin aja ini hati, sedih banget dan hati. Mati. Hati. Yang mati. Ditambahin dulu. Copot kaki gua ya. Jongos. Lu kira gua alem lu? Hah? Pakai belaga sakit, sakit. Emang sakit beneran ini batu kali sini tuh, Tas. Duit. Langsung. Udah, tau udah minum nih tamu gua. Aduh, apa ya? Buruan. Cang, Cang, Cang mau minum apa, Cang? Ini Cang. Lu yang bener lah. Lah, Langganan gua cakep begini lu panggil Cang. ya aku bisa manggil apaan sih? Bos. Oh, jadi bos. Wah, dandanan begini dipanggil Cang. Lah, saya nggak tahu, juragan saya panggil Cang aja sama dia. Lu lihat sekarangnya, lu lihat orang lu tampan lu lihat. Buset dipanggil Cang. Maaf, saya kagak tahu, juragan. Jadi bos mau minum apa nih? Kopi ada kopi. Wah, kopi mau banyak. Bos mau kopi? Belum ngopi, belum kopi lah. Ayo udah saya jadi kopi. Eh, itu manis apa pahit gula itu kopinya? Ya manis. Oh, jadi manis. Lah iyalah. Gulanya 1 sendok makan apa 1 sendok teh? 1 sendok semen. Lah, kemanisan itu. Biar gue disebutin. Jadi salah semuanya. 1 sendok makan. 1 sendok makan. Pakai air panas atau pakai air dingin? Pakai air panas dong, ngomong aja gue grill. Ya. Ayo minum dulu lah. Mau aku. Maafin aja Junet. Be, kalau jongos kayak gitu mah nggak usah dipakai, Be. Ya elah kalau bukannya babe lantaran ngangkat dia jadi pembantu kerja di sini. Gua elah itu orang, gua bakal jadi orang. Kalau babe mau nih, Iya. 10 jongos saya bawa kemari, Be. Udah 10. Loh, ayo orang kaya, Be. Banyak jongos di rumah. Ya babe ngerti. Lah ilo kan abong amat sampai 10 dibawa kemari ngembalinnya susah. Junet. Lah. Kalau memang kayak gitu mah, Be, jongos gitu mah enggak. Mendingan lebih pulangin aja ke sono, nggak usah dirawat kayak gitu aja dirawat, Be, Be. Junet, udah kasihan, udah ini kita piara dari udah lama. Ini gimana nih, Be? Ayah, ini mau ngelamar nih. Oh jadi mau ngelamar? Nah, si Babe lupa. Ya Allah, iya. Kok jadi nih? Ya, Babe udah tua kali. Emang Junet udah siap? Be, Iya. siap nggak siap, Be? Ayo udah bawa nih, Be. Duit koper nih, Be. Duit, koper. Duit, Be. Ini jadi rumah buat duit pas. Nah, kalau kurang, Be, 10 kontainer ayo bawa kemari. Kalau rumah Babe muat. Duit semua tuh. Lah, duit. Eh, jangan kesepit maunya ngapa? Segini aja cukup. Oh, Be, segini kurang. Kalau mau, nanti ayo bawa lagi. Oh, usah.